Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa khua mơduan tơmơi ƀôn sang, tơlơi mơthưr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, Jrai News Free. Kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduan tơmơi ƀôn sang, hiam drơi jăn suaih pral. Brơi abih bang ƀing ta hmâo pran jua sa ai rơbit, đăm kah ană phe phung, kah ană phe djuai. Yua kơ Yuan klin tơjuă blah mă lŏn hma ih yua ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo, mơ̆ng met wa khua mơduan ta mơ̆ng đă ră hlâo tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ng kâo čơđai kơ hmư̆ arăng brơi yơh anŏ met wa khua mơduan ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo, hmư̆ tơlơi Yuan ngă. Kâo kơ ƀu thâo ôh mơ̆ng čơđai. Tơ kâo prŏng ƀu brơi kâo ƀuh. Hơdră truh kâo hmâo tơlơi đaŏ tơ truh rai anai anai kâo ƀuh. Yuan ngă kơ ană met wa khua mơduan ta. Kâo lĕ ƀu lĕ ôh, arăng ngă kơ met wa khua mơduan ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tơ rai mơi ană tơčô tơčĕ anai. Hmâo ƀơi lĕ tơlơi đăp ƀơi năng ƀơi anai. Yuan dŏ ngă krăn anai, čăm biêng krư̆ kơđăl. Laih anŭn ngă lu mơta kơ ană plơi pla ƀôn sang, ngă bruă anai, ngă bruă adih, čơkăn mă adih, ngă hmam adih, krư̆. Ih ƀuh yơh Yuan nao pơrai nao pơdjai ta, Yuan ƀlŏr met wa khua mơduan ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih, lĕ phŭt Yuan laih. Laih anŭn Yuan anai ngă lĕ, ngă kơ ană tơčô ta yơh, ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta yơh. Anai đa đa lĕ ană plơi pla ƀôn sang ta lĕ ƀu thâo hluh ôh, đa. Yuan brơi mơ̆ ngă kơnuă anŭn krao yơh ƀơi sang ƀơi plơi anai. Yơh mĭ ƀơ̆p anŭn. Mĭ ƀơ̆p ƀôn la, ƀôn hiu anŭn. Mĭ ƀơ̆p anŭn tơ hrơi thun ƀơi hrơi pă ơi adai thâo rơ̆k rông kâo hmâo tơlơi hơdip mơ̆n tơ. Kâo thâo ayŏng adơi ƀôn sang, ƀôn lan anŭn. Ih ngă kơtang yơh kơ ƀôn sang plơi pla. Anŭn krao yơh kơ rôm ih ngă asâo Yuan anŭn. Hơdôm Yuan apah ih anŭn. Mơ̆ yơh. Ƀă mĭ ƀơ̆p anai. Čơnŏng, čơlŏng, čơluă hlâo. Kơtang kơtit hlâo. Sĭ ană plơi pla, sĭ lŏn sat, yua mơ̆ sĭ kĭ Yuan. Yua mơ̆ kĭ Yuan nao mŭt pơ anŭn. Ană plơi pla ƀôn sang ta, năng djuh năng e, jơnum đaŏ Ơi Adai. Ñu dơ̆ng ngă thâo, ñu dơ̆ng ngă čư hyu. Ih ƀuh yơh hlơi ngă anŭn, mĭ ƀơ̆p ngă. Ƀu hmâo mĭ ƀơ̆p hĭ ƀôn Yuan kơ thâo lĕ. Ih ƀuh yơh Yuan apah ƀơi prăk anŭn yơh, ñu nao, ñu ngă kơ ană plơi ƀôn sang. Krao. Lĕ hmâo tơlơi dưi, yơh ih ƀang dŏ pơkrah ƀôn, yơh ƀu puh đuaĭ Yuan anŭn. Ngă hmâo tơlơi khĭn ih tam dŏ pơkrah sang ƀôn lan ta, yơh ƀu puh đuaĭ anŭn. Anai brơi Yuan dŏ pơkrah ƀôn lĕ. Yơh ană ƀă wĭ dŏ ƀơi anŭn anai či, ih wĭ anŭn, yơh ƀu puh đuaĭ anŭn. Anai brơi Yuan dŏ pơkrah ƀôn lĕ. Ih ƀuh yơh, ƀing anŭn yơh, hơđôh anai Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing mĭ ƀơ̆p anŭn yơh, mă ƀơ̆p anŭn yơh. Đơ ƀơi plơi anŭn, ƀơi să Čư̆ Kơm anŭn, ƀing hlơi ngă bruă kơnuă Yuan kơ thâo soh lĕ. Ƀơi tỉnh dih, ƀơi huyện anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai hơkơ ngă yơh kơ ƀôn sang ayŏng adơi. Kâo thâo abih mơ̆, kâo ƀu wơr bĭt ôh anăn ƀing ih. Ih lăng thun ƀơi hrơi pă. Mơ̆ng anai ih lĕ ih hmâo dŏ tơm Yuan, thun ƀơi hrơi pă tih lăn ih čeng nao. Kâo dŏ lăng sem lăng ƀing ih ngă kơ ƀôn sang, kơ ayŏng adơi ană plơi pla. Ih tơ hmâo tơlơi mơtô mơblang, hmâo tơlơi anŏ gum gŏp yơh kơ ană plơi pla, ih nao krao hmâo bruă đet ih brơi ƀơi Yuan, hmâo bruă prŏng ih brơi ƀơi Yuan, Yuan brơi mă hruh ngŏk hruh prăk, ƀĕ ƀĕ prăk. Ih hmâo pơ̆k, ih hmâo sang anŭn. Ih anai ih hmâo, ih sĭ lŏn sat ih hmâo anŭn dah. Ih tơ hmâo ôh, Yuan hmâo čeng kơ ih ôh. Yuan yua mă hơi jing jai anŭn ngă kơ ƀôn sang, hơpă thâo ƀuh ôh, hơpă thâo khăp ôh kơ tơdang ta. Yuan anai djru ta, Yuan anai khăp anŭn. Anai dah ih ñăm jik ñăm kuai, ih ƀuh mơ̆ ih eo Yuan, Yuan anai jik kơ ih hă. Anai djru mơ̆ ih hă. Tơdah nao tơlơi djai brŭ thâo Yuan nao čuă mơ̆ ih hă. Nao čuă mơ̆ nao ngui kơ ƀôn sang hă. Pin Yuan nao, Yuan ƀu nao ôh. Yuan ƀlŏr. Anai Yuan lĕ kơ mơi lĕ. Nao họp eo ƀing ƀôn sang lĕ, nao phat đŏng rŭ mơdơ̆ng lĕ. Lĕ mơi dơ̆ng ƀlŏr, pin mơi mă lŏn Yuan. Mơi ƀuh mơi dŏ ƀơi Hà Nội Yuan hă. Mơi dŏ ƀơi Sài Gòn Yuan hă. Mơi mă mơ̆ kơ mơtao Yuan hă. Mơi tơ hmâo ƀlŏr mơi mă Yuan ôh. Yuan ƀlŏr. Yuan dăp lŏn ala ta. Yuan nao čut čur ta. Yuan nao prŏng ta, Yuan nao mơi ta. Lĕ mơi ƀlŏr mơi mơi Yuan ih ƀuh lăng. Hơbĭ bang ƀôn ih, ƀôn hiu, ƀôn du, ƀôn lang, ƀôn anŭn. Đơ tring krong pan mơi mơi Yuan sa čô. Ih mĭn lăng, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơi ƀlŏr, anŭn mơi mă anŏ Yuan. Ih mĭn lăng wai, anŭn mơi krư̆ Yuan. Tơlơi anai kâo ƀuh kơ ană Jrai ƀe ta ƀu thâo hluh ôh, ƀu thâo đuaĭ wih ôh. Kơ Yuan ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Lĕ mơi tuyên truyền, lĕ mơi khủng bố, lĕ mơi khủng bố pin mơi mă lŏn Yuan. Pin mơi nao khủng bố Yuan ƀơi Hà Nội dih. Yuan nao ƀơi lŏn ala ta, lŏn dăp ngơ ta dih. Yuan anai ngă, hĭ anai lŏn ƀôn puh ƀôn pan ih thâo mơ̆. Yuan phă pơ mơtao, ƀing ih Thanh, ƀing ih Hùng ih Tư. Ƀing ih Lự hơi, nao pơ anŭn. Thun Diệu. Ƀing ih Thun, ƀing anŏ Mă Lợi hơi anai ƀuh yơh. Yuan nao pơ anŭn. Phă prai abih. Anŭn lŏn ala ta mơ̆n anŭn. Ih ƀuh ñu dŏ ƀơi mơdơi, ƀơi thăk, thăk anŭn. Anai ñu kuang tơnăn ñu pơmang kơ mơtâo ƀơi mơdơi anai, ih ƀuh yơh. Ñu ƀrư̆ ƀrư̆ ñu kuang abih ană čơreh ƀe ƀôn sang ta dŏ hyu ngui mơ̆ đa rah hlâo. Ta anai hyu ngui ƀơi mơtâo anŭn ƀơi tah ƀơi anŭn mơak mơak anŭn, ih ƀuh Yuan čơkăn abih, čơkă abih, ih ƀuh yơh. Yuan dŏ čơkă čơkăn hĭ. Tui lĕ mĭ ƀơ̆p mơ̆ tơlơi tui lĕ. Yua ƀu ngă lĕ kơ Yuan lĕ, ngă kơ ƀôn sang lĕ. Ih kruat anŭn lĕ. Lĕ hrăm hră đuaĭ tui mă Yuan anŭn, ô mă ao, kơnet, mprôt kơtông, sa. Tơm ngă kơ ƀôn sang. Ƀôn sang tơm mơ̆ tơlơi čik huañ kuai anŭn, añăm djru, ƀôn sang mơ̆n djru. Hơpin Yuan klin nao djru, nao tlao. Ƀăng mơdê pla kơtar tơm ih kruat. Tơm mơ̆ ôh, mĭ ƀơ̆p anŭn. Asâo Yuan anŭn. Tơlơi anai mơ̆ lĕ nanao rĭm hrơi rĭm mông. Đơ ƀôn du ƀôn hlang ƀing, đơ ƀôn ê anŭn ngă bruă kơnŏ Yuan kâo thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Mông anai, hlơi thun ƀah rai pă lĕ hơi nao. Kâo mơ̆ hlơi bưp tơdơi thun ƀah rai pă lĕ. Hơi čăm klah hăng hlơi, mơ̆ klah ôh. Bưp kâo lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai kâo mơthơr kơ abih bang met wa khua mơduôn ta ană čơreh ƀe ta. Thâo khăp tơdang ta, mlir tơdang ta, pơnŭk tơdang ta, đăm pơnŭk ôh Yuan, Yuan nao pơrai ta, Yuan nao pơdjai ta, Yuan nao sĭ ta. Ih ƀuh Yuan sĭ ta, sĭ čar anai, sĭ čar adih, đa nao Bình Dương, nao Đồng Nai, nao Bình Phước, Yuan plư mplač ta. Đa brơi prăk. Đa ƀôn sang kơ ngă bruă Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước anŭn ngă. Wĭt băt jŏng. Đa ngă bruă, đa thun, dua thun, đa rơma blan, năm blan. Đa brơi prăk, ƀu mơ̆ brơi prăk đa. Brơi kơ wĭt soh, đa ung mô̆ wĭt băt jŏng, đa hĕ ƀơi klŏng ih lăn đa. Yuan ih tơ̆ng mơ̆ ngă tơña tơ̆ng. Anŭn kơ ƀuh ƀing ñu hơi lĕ čơrŏng sai anŭn. Ih ƀuh yơh, tơm Jrai ta ƀu thâo mơ̆n ôh. Đa lui mô̆, đa lui ană, đa lui ung ƀơi sang. Nao ƀơi čar Yuan, nao ƀơi čar anai, nao čar adih, ñu duah prăk kăk. Lŏn ala lui hĭ, pơk sang lui hĭ. Hlơi čem ôn ta, hlơi krông mơnŭ ta, hlơi ĕp ană neh ta. Ih ƀuh yơh. Yua gah anŏ tring kâo adih anŭn gah ƀôn tơčŭ adih anŭn gah ƀuh. Yua anŏ, yua ta, yua lĕ kơ ayŏng adơi ôh, brơi kơ ta thâo răng. Ih ƀuh yua mă klang, mă klang kơ. Mơ̆ Yuan ƀiăn hĕ răp sô adih. Pô ung tơ anai ngă lĕ, anai ngă hĕ bruă Đồng Nai Bình Phước yơh, Bình Dương yơh. Anai ngă hlơi lăng, hlơi lăng ană ta, hlơi ĕp hma ta, hlơi keh sang ta. Mơ̆ drơi ôn, mơ̆ drơi mơnŭ, mơ̆ drơi bia, hlơi lăng ta, hlơi wai ta. Sang wơ̆ng wai tuang hlơi keh ta, mơ̆ pơtlang ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai yơh, tơlơi răm rai. Yua duah prăk anŭn jing prăk ƀu thâo ƀuh. Nao pơ adih anai Yuan sĭ čăm ta đột djơ̆ hĭ ƀơi lăn. Đa djai đa Yuan ngă. Đa anŭn Yuan ngă hăng črâo kun anŭn wĭt anŭn lăng dư hĭ đa. Tơ ƀuh tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơdah, mơ̆ kơ mơthơr đĭ. Đa Yuan, Yuan kơ ai kơ Yuan kơ lĕ. Yuan lĕ mơ̆ kơ tơ, Yuan lĕ mơ̆ kơ hơt. Yuan kơ nao plư ta lŏn ala ta. Yuan nao plư anŏ dram gơnam ta. Mă abih hlŏm nong kem tao čư̆ seng. Lu dram gơnam ta yôm ƀơi lŏn ala ta adih. Yuan kơ pơdjik mơ̆ kơ. Pơ ƀing ih. Anai ƀing ih ngă. Ƀing ih anŭn mơtôi hăng Yuan mơ̆, Yuan lĕ anai hơi lĕ tơm mơ̆, Yuan lĕ anai hơi lĕ tơm mơ̆. Ƀing ngă pô nik nak, ƀing ngă kơnŏ anai yơh. Pô nik nak ñu. Kơpil ñu. Ƀuh yơh tơm brơi, tơm adih. Yuan nao plư ƀơi sang anŏ kâo, ih ƀuh yơh, ñu lĕ. Brơi wĕ ñu wĭt anŏ mơi tơmô mă krư̆ ôh. Plư hlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Plư, plư hĭ plư pô mơkŏn, hĭ plư tri kơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Plư kơ sar anŭn mơ̆ mơ̆ lah. Đuaĭ wĕ kâo mơ̆ mơ̆ lah. Kâo thâo abih yơh, yua trĕ Yuan ngă. Kâo ƀuh abih yơh. Tơdah Yuan rŭk abih ƀơi lŏn ala dăp ngơ anŭn. Mơi wĭt yơh lŏn ala kơ mơi. Mơi dŏ pơ anai anai ngă. Mơi rin tŭ tơnap tŭ. Mơi kơ wơh kơ mơthơr kơ lơkâo đĭ yơh. Kơ wơh đĭ yơh. Mơi ngă ƀu dưi ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ ƀing gơ̆ kơnao kơnăk, ƀing tông mơtao. Ñu ƀuh. Djŏp mơnuih rŏng lŏn ala anai. Ñu thâo, ƀing thâo phat kơđi anŭn. Ñu ƀuh. Mơi tleh tơnap ƀing ñu mơ̆ ƀuh. Lĕ mơi tleh tơnap ƀing cộng sản ñu ƀu thâo ôh. Ih ƀuh yơh, ñu plư wĭt hĭ ngă. Dưm pluh čô ƀing wĭt mơ̆ng Thái Lan hĭ ngă đa lĕ. Ñu lĕ wĭt mơi brơi dih đĭ, mơi brơi lŏn. Ih ƀuh yơh, ñu brơi yơh lŏn anai. Ih ƀuh yơh, ñu brơi yơh anŏ dih đĭ anai. Ñu brơi sang dŏ anai, tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Lăm brơi kơ tri kơ sang rin ayŏng adơi ah. Brơi mơi tri kơ tha, mơi tri kơ nao kuar ñu čơheh tơ̆ng ñu lĕ ñu plư. Ih ƀuh ñu čơheh abih ñu či pơdjai kơ anŭn. Anai ñu lĕ ih lŏn anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh, anăm plư, plư hlơi plư kâo ƀu dưi ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lĕ biă yơh. Yuan klin anŭn kâo thâo abih yơh, hơdră Yuan klin. Tơ čang bưp kâo tơdơi hrơi adih. Mông anai ñu lĕ hrup čơnăn kâo thâo abih hơdră Yuan ngă. Thun ƀah rai pă. Anai ñu lĕ, ñu čang rai mă mơi mơnai, dŏp mơi mơnai, apah prăk ñu lĕ. Ƀuh, ñu nao hăng prăk ñu anŭn yơh ñu. Anŭn kơ arăng nao. Lĕ nao hăng pă, hăng tơpă arăng ƀu mơ̆ Yuan klin. Ñu nao hăng prăk mah ñu anŭn yơh. Ih ƀuh yơh, arăng nao anŭn, arăng jing nao yua mă prăk ñu đôč. Arăng čang ĕp lah hơdră ñu ngă. Anŭn tơlơi ñu ngă kơ ƀôn sang kơ ƀing ană lŏn tơpơngư tơ tui đuaĭ, hăl ƀâo, hăl ƀiăn, hăl tuh, đuaĭ pơ čar ala arăng. Arăng ƀuh ƀiă laih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ngă mơ̆ trại tị nạn hă? Tơlơi Yuan tơpă hiam mơ̆ kơ lĕ ñu ngă tơpă hiam mơ̆ kơ đuaĭ pơ čar Yuan lah, ngă trại tị nạn pơ čar Yuan lah. Lĕ mơ̆ kơ đuaĭ ră Kampuchia lah, lĕ mơ̆ đuaĭ ră čar Thái lah. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh. Lĕ Yuan hiam tơpă anŭn mơ̆ kơ ƀu đuaĭ lah čar ala arăng, tơm čar anai, mơ̆ kơ đuaĭ anai ƀah anŏ dih. Mơ̆ kơ dŏ tơm ñu hơi, lĕ ñu tơpă hiam, lĕ ñu thâo rông mơ̆ kơ. Mơ̆ kơ dŏ pơ Sêgông dih. Mơ̆ kơ nao hrăm, mơ̆ hrăm bruă, mơ̆ hrăm lơgơi. Anŭn mơ̆ kơ nao, nao run đuaĭ hrăm čar arăng, ƀă tah tin mơ̆ anai. Mơ̆ kơ ƀuh yơh trĕ Yuan ngă, anŭn yơh mơ̆ kơ đuaĭ mơbang arăng, čang kơ arăng mơgang djru, čang kơ mơ̆ tơlơi hơdip mơda, čang kơ arăng djru mơgang ba mơtlaih ba ană plơi pla mơnuih ƀôn sang tơlơi tơnap ñai. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh ayŏng adơi mơthơr đĭ. Abih bang met wa khŏm tuan mơ̆ dŏ čar Mi dah čar Prang. Ta ƀing ta đăm kah ană phe djoi kah ană phe phung, brơi kơ ta sa pran jua sa ai hrŏm bit. Đăm ngă rơmô anăn eo ba ană hnua ôh, brơi kơ ta pran jua. Khăp pap lăng pơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang, ƀu nik nak ƀing dŏ sang krư̆ mơnă yơh, tơnap tap, mŏ pơ sang, ning kơ sai huă anăk, sum ao čôt. Tơlơi tơnap ñai yơh anăk anai pơ sang anŏ. Čang eo ama tơmơ̆, čang eo anŏ amĭ tơmơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Amĭ pơm ngă hmua čem anăk a, hrăm hră a, mơar a. Anai tơmơ̆, anai Yuan lĕ kơ ta rin, mă hĭ ama kơ hlơi mơ̆ pơngă hmua, mơ̆ kơ mơ̆ ƀơ̆ng lĕ, mơ̆ mdrŏng lĕ. Yuan mă krư̆ hĭ đa 10 thŭn, đa 6 thŭn, đa 12 thŭn. Kơ wĭt anai kơ hmâo mă anai tơmơ̆ phát triển dơ̆ng. Kơ tha iâu lĕ ñu čih hĭ jrao, đa ñu ngă hĭ điện giật, điện dih čăm iâu lĕ. Anai kơ thâo ngă phát triển mdrŏng đĭ lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hơi nao tŭk lŏn ala ta anai, krư̆ ƀing tha, ƀing met wa khŏm tuan kơ thâo anŭn mă hĭ lŏm nong, mă hĭ drăm kơnăm, mă anŭn yôm yôm anăk kơ kơ pơlkôt anŭn. Anai thâo ƀuh dơ̆ng. Anai ñu lĕ mdrŏng, mdrŏng ñu lĕ mă drăm kơnăm ta, tơlơi anai ñu. Dơi hrơi ñu čang rŭ ih nua ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm lĕ ƀu mơ̆ rŭ ih nua, ih lăng ka. Ih ka pơthâo. Ih năm ta brơi kơ ƀôn sang rŭ wih. Đăm či Yuan klin ôh. Yuan klin rŏh ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan Phi Rô Yuan ƀôn sang ah. Ñu lĕ ta Phi Rô, ñu hơi Phi Rô. Ñu hơi nao pơdjai ta krư̆ ta. Tơlơi anŭn kâo mơthơr đĭ ayŏng adơi met wa khŏm tuan abih bang. Arăng lŏn lŏn tơpơngư ta dih wơ̆t ƀă čar ala Thái Lan dah Kampuchia. Lu anih anŏng dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, đăm wơr bĭt ană plơi pla mơnuih ƀôn sang tơlơi tleh kơnăp ôh. Mơ̆ng anai kâo lŏ čang abih mông lĕ ayŏng adơi, tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing lŏn tơjuh ayŏng adơi ƀôn sang.